Murikito Steven Nyarikia mbunde kurwase enseme itogosuka bosio mwanchu murigeria inyumba y'oburaro ya abanyaruka b'esukuru ya St Francis Igekondo nigo gotoka se wodi ya Kerenye bunge ya North Mogiranga se county ya Nyamira nigo yabwata umuriro umubasorero na gusamba ebintu by'oburara se sukuru yo ababisa kurwase ekyombe keria gekorimya umuriro kurwase county ya Nyamira mbaikira na se enseme yo na konekia kubeka umukia bogokeya umuriro yo unyara koba gukubwata ase enseme yo akaratwarenge katweigwa eliyo gikoruga igatwatabuna esukuru yagire egatwachiko ikaiga o mane bwa mangana twasangina esukuru yagire paka ekaransirense elinde immediately abo kumbani gari y'umuriro yo kurimya umuriro yakire gotema gokonya tekonya tikende gionsi kire gendo kyo bana kyayira nyomba bupi chimatress chiyete maria chianga chia bana bitabu ne chianga chionsi pinbox yende yakonya kurumaria bana twabaire no gukumya twamenyakire paka agaiga twanyari skuru akarte ke skuru geyete bana batusinyira abayibori nakitago kora muika kyoyo kire minto bana nabo tukumetia abaminto abanyechi abantu boturuse dia bana mbali ekarto konyore skuru yete gakita yo kumyo ko bagaki togo sabanga umweshimiwa Nyamoko bwana gavana Nyaribo aminyokega igabarigeriga gakora abana bwangu gankore na bari batagere gosoma nande muroche amatembarange twasiriye binte binge mono egakora bitabu abana no babegete binde bagosoma ibinde baguri baisi exercise books na eji mattress Jones bi cyagite ebitanda uroje bya bakabya ramama bya chienze umuriro ngayorukora umuriro yo nduma iri arasorukurwa because nende twegure ko rwese twaringe twamyaka gocha lakini okoranga kumetokea jambo umuntu wikato karenga igaiga bana batukirete karotere nyomba bwana ngubwa twegwe uriye ko bwenye nakanye nyongina ngaki ino murwaire bwata abana bande batanga yaya ngaige ko bugaiga bosa nabakani nanya minyokire gota igaiga nkanyora na kiege yose serikali ya ito ya Nyamira na ngima ase mayo obetuki wanza bana igabali kikamera kirige okwanwa abantu abakwatwe